Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Цӕгат Ирыстоны бинонты материалон фӕрныгад банымадтой нӕ бӕстӕйы къаддӕртӕй иуыл. РИА Новости аналитиктӕ ркастысты, иу ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны цы бинонты ис, уыдонмӕ минималон хӕрдзты фӕстӕ цас ӕхца баззайы, уымӕ. Афтӕмӕй дыууӕ сывӕллонимӕ бинонты баззайы 10,5 мины, иуимӕ та 35. Нӕ республикӕ бахауд 2012 азы донуӕтты тӕссаг чъизитӕ кӕм ссардтой, ахӕм регионты хсӕнмӕ. Фарон республикӕйы донуӕтты ссардтой 38 ахӕм зианхӕссӕг счъизийы. Эксперттӕ донуӕтты тӕссаг счъизийыл нымайынц, куы дзы ссарынц зианхӕссӕг элементты бӕрзонд концентраци. Ӕдӕппӕтӕй чъизитӕ кӕм ссардтой, уыцы регионты сты фӕндзай ӕхсӕз. Се хсӕн сӕ бӕрцӕй бацахстам нудӕсӕм бынат. Экономикӕйы райрӕзты министрад зӕрдӕ бавӕрдта, республикӕйы кӕй фӕасламдӕр уыдзӕнис газы артаг. Фӕстаг дыууӕ къуыримӕ республикӕйы артаджы аргъыл бафтыдис. 18 сомӕй схызтис дыууын ӕртӕ сомы онг. Ацы уавӕр тыхсын кӕны шофырты ӕмӕ сӕ хъаст бахастой хицауадмӕ. Министрады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй газы ӕргътӕ кӕй рӕзынц, уый баст у артаджы куыстгӕнӕг заводтимӕ. Ӕрвылаз дзы цалдӕр бахгӕнын бахъӕуы профилактикон куыстыты тыххӕй. Цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фарон дӕр кӕй фӕзынаргъ, фӕлӕ стӕй фӕстӕмӕ кӕй ӕрхаудис аргъ. Ӕмӕ, дам, ныр дӕр рӕстӕгимӕ баст уавӕр тагъд хуыздӕрыздӕм фӕивдзӕн. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард иу адӕймаг, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Байцаты Эдуард. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 232 адӕймаджы, Хуссарӕй та 19. Дун фарӕстӕм мӕй хсӕвы Ногир ӕмӕ Михайловскийы хсӕн цы хид и, уыйы дыууӕ хайы ныккалдысты. Цӕугӕдон хиды астӕуккаг цӕджындз кӕй ахордта, уый аххосӕй. Мӕнӕ ай у тынг цымыдис момент, уымӕн ӕмӕ нӕ редакци аз размӕ рауагъта ӕрмӕг, кӕцыйы уыдис уый кой. Хӕстӕг цы куыстуат ис, уый директор радзырдта, цӕджындзтӕ Терк кӕй хӕры, хид ныккӕлынӕй тӕссаг кӕй у ӕмӕ цӕмӕй хицауад ӕркӕса ацы уавӕрмӕ. Фӕлӕ уыдон цӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ бакастысты, цӕмӕй ныккӕла. Хорз ӕмӕ дзы хъыг дӕр ничи баййӕфта. Дыккаг бон нын Владстокы хицауад куыд радзырдта, афтӕмӕй хъыгдардбаййафӕг канализацион коллектор ӕндӕр линиимӕ баиу кодтой. Фӕлӕ цӕмӕдӕр зноны онг хӕлд коллекторӕй Теркмӕ калдысты канализацион чъизитӕ. Уӕллаг Ларсмӕ фӕндагыл та Терчы дон аласта фӕндаджы хай. Экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад куыд радзырдтой, афтӕмӕй уый баст у цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад кӕй фӕфылдӕр тӕрккъӕвдатӕй ӕмӕ хӕхты цъититӕ кӕй тайынц. Уый аххосӕй ахаудысты электрон столбтӕ, фӕндаджы 25% уыдис доны бын. Ӕрдзон бӕллӕхтӕ уыйадыл нӕ фесты, дысон та тыхджын тӕрккъӕвдайы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕу раст доны бын фӕци. Диссаг уыд бакӕсын горӕты уынгтӕм, рауад дзы цӕугӕдӕттӕ. Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районы та рауарыд тыхджын их. Бахъыгдардта адӕмы цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ тыллӕг. Дур-Дуры дон рацыдис йӕ былтӕй ӕмӕ уый аххосӕй бахгӕдтой Дигорайӕ Чиколайы рдӕм цы хид цӕуы, уый. Дигорайы хицауад нын куыд фехъусын кӕнын кодта, афтӕмӕй уарынтӕ бахъыгдардтой дыууын хӕдзарӕй фылдӕр. Адӕмы кӕрттӕ ӕмӕ пъадвалтӕ байдзаг сты донӕй. Кӕцыдӕр хӕдзӕртты та дон бахъардта мидӕмӕ дӕр. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!